بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taysetmatin, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Ar tcerɛit, tadwilt-nwen d-ittɛeddan yal ddurt lawan-agi, ad nuɣal i usqerdec, i tiririt, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem ttawilat merra, yerna d ayen yeṭṭuqten, d ayen aɣ-iǧǧen nessaram, ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, am kunwi, am widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi, ad tesnefɛem s lewjabat i d-ttheggin, yerna s leqdic d ameqqran i d-ttheggin ssada lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ, yerna d ayen, ncallah, d ayen ay idumen lmenfaɛa-ines, yerna d ayen i nettḥussu, i nettḥulfu akkagi, tickan nemlil d lɣaci. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kan akka, bac ad nfares ddqayeq, gma-tneɣ Muḥemmed deg Uqbu, i temnaḍt-inna n Bgayet, nessawaḍ-asen sslam i waytma-tneɣ dagi, neẓra aṭas i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Iseqsay, yenna-k acu n tɣawsiwin, acu n leḥwayeǧ i iḥemmel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yerna nezmer ad tent-nexdem bla ma nkellef iman-nneɣ, u yerna ad nejtahed, ma ad tent-nexdem, ad nejtahed deg-sen, u ncallah d tigi i yessekcamen ṛṛuḥ n lmumen ar lǧennet. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Lḥaǧ, wagi d aseqsi, ṣṣuḥaba llan seqsayen akka. Aṭas n ṣṣuḥaba yellan, yeɛni, usan di laḥadit, yeɛni, كان الناس يسألون عن الشر وكنت أسأل عن الخير، كان الناس يسأل الخير كنت أسأل عن الشر. U ttruḥun ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ssinin, matalan, ya Rasul Allah, ini-aneɣ-d yiwet n lḥaǧa i yekcamen lǧennet. Ya Rasul Allah, efk-iyi-d yiwen n lxuluq, yiwen n ladab ad t-xedmeɣ, ad dawmeɣ fell-as, i wakken ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Yeɛni, aseqsi am wagi d aseqsi s wazal-is. Ɣef ayɣer? Axaṭer imdanen akk ẓran belli Allah subḥanahu wa taɛala ad d-yas lweqt anda iḥaseb, anda ihegga-d lǧaza, lǧaza imma lǧenna, imma nnar. Times neɣ lǧennet. Ɣef annect-agi ilaq ad nẓer acu yessekcamen. Ilaq ad nettɛici dagi, amek yiwen i yeẓra, ilaq ad iẓer amek ay yenǧeḥ di ddunit, ilaq ad iẓer amek ay yenǧeḥ di laxert. Tamezwarut anda Ṛebbi ihḍer-d aṭas fell-as. Tagi d tamezwarut i yessekcamen ukkelli aṭas, d liman s Ṛebbi subḥanahu. الإيمان بالله. Ɣef ayɣer? Axaṭer liman billah d liɛtiraf, d asteɛref belli Ṛebbi d netta i d-ixelqen yal taɣawsa. D Ṛebbi i k-id-ixelqen kečč, i d-ixelqen imezwura. D Ṛebbi i d-ifkan tudert. D Ṛebbi i d-ittaken kullec. Ad nesteɛref, asteɛref-agi d wagi i d ṣṣeḥ. Ɣef wannect-agi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥaǧ, acḥal n iberdan i sen-iqqar: خير ما قلته وقاله الأنبياء من قبلي قول لا إله إلا الله. Tameslayt ukelli, awal ukelli i yesɛan azal ameqqran, ameggaz, i yelhan, i igerrzen, i d-nniɣ, i d-nnan lanbiya uqbel-iw. Fagi twalaḍ akk lanbiya kif kif. Ulac dinna Sidna Ɛisa-agi neɣ Sidna Musa, ad sen-yini Ṛebbi yesɛa mmi-s neɣ yesɛa, abadan. Yiwet tculliḍt i d-teffeɣ. Yiwet tculliḍt, yiwen umdan s wacu i d-usan, irkelli, la ilaha illa Allah. Ṛebbi yiwen, ala netta i yellan. Tagi i d lkalima yakk i yessekcamen ar lǧennet. Ɣef wacu i yella d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Win ay yilin taggara n umeslay-ines, ameslay aneggaru, yesteɛref, ur ibeddel ara ddin, yeqqim akken, yeqqim akken, yeṭṭef di ccahada. Ula nekk Leqbayel, ẓiḍ, daymen di ddeɛwat-nneɣ, ad tt-ixtem Ṛebbi ɣef ccahada. Akka Leqbayel, akkagi, nekkni taneṣlit-nneɣ akka. Neẓra belli wagi d ameslay ukelli i ifazen, d ameslay i iṣeḥḥan, d wagi i yettawin tamezwarut ukelli ar lǧennet d wannect-agi. U yella lḥadit nniḍen: ما من عبد, wagi ḥadit Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إلا حرم الله النار عليه. Ma yella yiwen icehhed, Ṛebbi iḥeṛṛem times i wakken ad t-yessekcem ar times. Win ay icehden belli Ṛebbi subḥanahu d netta i d-ixelqen, d netta, yeɛni ad nɛebbed netta, yenna-k wagi ur t-yettɛeddib Ṛebbi di times. Akka i yella. Wagi lḥaǧ akk yelhan i yessekcamen ar lǧennet. Lameṛ wis sin a lḥaǧ icudd ar wagi. Ad tɛebdeḍ kan wagi. Madam d netta i d-ixelqen, d netta i yesɛan lḥeqq i wakken ad t-neɛbed. Ɣef annect-agi ma d-yenniḍ لا إله إلا الله, lmeɛna-ines لا نعبد إلا الله. Lmeɛna-ines madam d netta i yesɛan umi neqqar ṣṣifat-agi n ṛṛububiyya, ilaq kif kif ad nkemmel, netta ad neɛbed, netta ɣef-as nesǧed, netta ad nedɛu, netta umi nuẓam, yeɛni ma d-tiniḍ lɛibada ilaq ad tili i Ṛebbi subḥanahu. Yella aṭas n layat, A lḥaǧ, ma d ass-a twaliḍ, matalan, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, acu sen-iqqar i lqum-is? يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Iqqar-as a lqum, ɛebdem Ṛebbi. Ulac win i ilaqen ad tɛebdem ala netta. يا قوم اعبدوا الله. Taẓallit i netta, ad tseǧdeḍ i netta, ad terkeɛḍ i netta, ad tessutreḍ ccifa sɣur-s, ad tuɣaleḍ ar ɣur-s, ma tḥeṣleḍ, ma d dderya, ma d zzwaǧ, ad k-iqqar: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Wakagi, wagi d lamer wis sin, yeɛni lɛibada. U yella-d yiwen lḥadit anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: حق الله على عباده. Lḥeqq, azrif n Ṛebbi subḥanahu ɣef lɛibad-ines. أن يعبدوا الله ولا يشركوا به شيئا. Ad ɛebden Ṛebbi subḥanahu kan. Wagi d azrif n Ṛebbi subḥanahu. U azrif n umdan, ma yexdem akkagi, twaliḍ win i d-nnan amek ad yekcem lǧennet, hat ad ikemmel. وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. Win ixedmen akka, u yeɛbed Ṛebbi, d lḥeqq-is i wakken Ṛebbi subḥanahu ad t-yessekcem ar lǧennet. Idan acu yessekcamen ar lǧennet-agi? D liman s Ṛebbi subḥanahu, d ad tɛebdeḍ Ṛebbi subḥanahu, yeɛni daymen ilaq ad tiliḍ teṭṭfeḍ di lɛibada-agi. Lɛibada aṭas i tesɛa lmefhum-ines, mbeɛd ad nuɣal rubbama ar ɣur-s. Lamer wis tlata, a lḥaǧ, i yessekcamen ar lǧennet, amek i d-yusa di laḥadit, فعل الخيرات وترك المنكرات. Ad txedmeḍ lxir. Lxir irkelli iberdan-is aṭas. Ad teǧǧeḍ ccer, s lxuṣuṣ ayen iḍurrun imdanen. Ad takreḍ, ad teɛtadiḍ, ad tenɣeḍ, ad tgezmeḍ, kada ila. Yeɛni, ad teǧǧeḍ lmunkarat-agi, ad teslunfuḍ, ad tskiddbeḍ ɣef imdanen, ad thuddeḍ ixxamen, ad truḥeḍ tesxedmeḍ mu neqqar nekni iḥeckulen i wakken ad tferqeḍ, ad teǧǧeḍ leḥram, ad teǧǧeḍ leḥram, ad txedmeḍ leḥlal. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-asen: ما أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة, ulac ḥaǧa tqal من حسن الخلق. D win yesɛan laxlaq, win yesɛan ladab, lmizan-ines, yenna-yas ad yili yetqel, ad yili yeɛni yeẓẓay. Lḥasanat aṭas, ma yella yewwi-d laxlaq. U laxlaq-agi d nutni ad k-issawḍen kadalika, ad k-iskecmen ar lǧennet. Donc, lamer wis tlata, a lḥaǧ, d laxlaq-agi, d ladab, d ɛawen imdanen, ṭṭaɛat lwaldin, ad tɛawneḍ imdanen irkelli, ad tẓureḍ ma yella yiwen ixuṣ, neɣ ma yella yiwen yehlek, ad txedmeḍ lxir i lǧar, ad trefdeḍ win ur yezmiren ara, ad tṣeddqeḍ i win ur yesɛan ara. Yeɛni, فعل الخيرات وترك المنكرات. Wagi, lamer wis tlata. U ddin-nneɣ yebna ɣef tlata, a lḥaǧ. الإيمان بالله، عبادة الله، والأخلاق. Ukan kini yiwen, ay, efk-iyi-d résumé n ddin lislami. Ddin lislami se résume. Yukan ayen i d-wwin lanbiya, ṣṣeḥḥa. Walakin lislam yewwi-d, am mu neqqar nekni, ijmel-it-id, icemmel-it-id, yefka-d une finalité, yebna, yersa-yas tlata, yeɛni iẓuran. Iẓuran-ines d liman. D liman, d lɛibada n Ṛebbi subḥanahu, u d laxlaq lḥamida, d ladab, d lḥaǧa yelhan irkelli i nettwali. D wigad-agi tlata i yessawaḍen ar lǧennet, in ca Allah. Akked lḥadit-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ألا أدلكم على شيء إن فعلتموه دخل. Mbeɛd, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg-s: أفشوا السلام بينكم. أفشوا السلام. Wagi d ladab ikeččem a lḥaǧ deg wanect-agi. أفشوا السلام, axaṭer ad tefkeḍ la paix i medden. Lmeɛna-ines, ur tḍurruḍ ara. Lmeɛna-ines, mačči kan d awal akkagi. Lmeɛna-ines, aql-i dagi k-ɛawneɣ. Meɛna yeshel, win yebɣan ad iḍfer abrid-agi ad lǧennet, déjà, ḥaca yagi. Neṣṣeḥ, xaṭer ɣef annect-agi yiwen ma s-tefkeḍ annect-agi, mustaḥil ad k-yini wagi mačči d ddin n Ṛebbi subḥanahu, wagi d ddin n Ṛebbi. إن الدين عند الله الإسلام. D wagi, d ssalam, d laman, d ayen yakk yelhan. Ɣef acu yettweṣṣi Lqur'an Lkarim? Ayen yettweṣṣi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ala ayen yelhan. Ɣef annect-agi nekkni, in ca Allah, daymen wagi d anǧar. Tadwilt-agi d anǧar n ddin-agi. Ak-iɛuzz Ṛebbi a ccix. Weltma-tneɣ Linda, i temnaḍt-inna n Mɛatqa, nettsellim ɣef aytma-tneɣ akk tiwaculin-nneɣ i nesɛa i temnaḍt-agi n Mɛatqa. Qqaren-ki, taqcict d tamuḍint, d tameɛdurt, yerna ddewla ur tferreṭ ara deg-s, tettɛawan-itt, mačči ḥaǧa, walakin xir n wayen nniḍen. Yenna-k baba-s d amerraɛzu, yettekkes-as ayen i s-yettak ddewla, u yeqqar-as, yernu sufella, yenna-as: "Wagi d lḥeqq-iw. Wagi d lḥeqq-iw. Madam nekk i inefqen fell-am, ayen i mi-d-ttaken akka, mačči inem, nekki." U yerna ur s-id-yettaɣ ḥaǧa, ur s-id-yettaɣ ddwa, wala akk ayen i teḥwaǧ, balak d tamuḍint, teḥwaǧ aṭas n tɣawsiwin. Testeqsay weltma-s, akken akka, newweḍ sswal, akka cwiya qessiḥ, akken akka, Acu teqqar ccerɛit yiwen urgaz am wagi, ur d-nenni ara même pas d baba. Baba-s, xaṭer lḥaǧ, d lqasi bezzaf, yeḥḍem bezzaf, ɣef wayen i d-nenna acu teqqar ccerɛit deg urgaz am wagi. Mačči d baba, argaz am wagi. Neṣṣeḥ argaz-agi yeffeɣ i ubrid, akka kan iban. Ɣef waya xaṭer tamezwarut nekkni di ddin, taqcict ilaq ad yexdem baba-s fell-as, u as-d-yawi ayen ilaqen arama teffeɣ seg uxxam. Akka i yella di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu. D netta d lwali-ines, d netta lmukellef cerɛan, d netta i tt-id-isɛan, d netta i d lmes'ul, d ṛṛaɛi fell-as. والراعي هو الذي يؤتمن في الأمانة. Yesɛa l'amana, yu'addiha. Axaṭer Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama yes'al كل من استرعاه. Kul win yesɛan lamana, Ṛebbi هل أدى الأمانة أم ضيع الأمانة؟ Dagi ضيع الأمانة. Ɣef ayɣer ad s-yettekkes ayen i s-tettak ddula, d leḥram ameqqran, d ḍḍulm. Wagi ma d-tiniḍ yiwen يأكل في بطنه يوم القيامة نارا. Am win i yekksen d ssuḥt, am win i yekksen i ugujil lḥeqq-is. C'est la même chose, parce que tagi baba-s ur ixeddem fell-as, ur s-yettak, d tagujilt, xas ini-as d tagujilt, mačči d baba-s aṣlan, wa. Wa ternuḍ tekkseḍ ayen i s-tefka ddula, ḥram. Lmefruḍ ad iwali acu ixuṣṣen s t-id-yaɣ. Ɣef acu? Axaṭer c'est juste cwiya sen-ttaken, neẓra acḥal sen-ttaken a lḥaǧ. Yiwet am tagi tura, balak tesɛa les analyses, balak tesɛa les radios, balak tesɛa aṭas, même pas, 3000 dinars. 3000 dinars environ. C'est tout, c'est mačči ḥaǧa a lḥaǧ, mačči, balak ur tesqam ara ula d baɛḍ, yiwen ddwa, balak ur yettaweḍ ara tucca tiddaɣit. Leḥram wagi, xaṭer netta tenna-d, argaz-agi, d'abord Rebbi ikellef-it ad yexdem fell-as. Ad s-d-yaɣ ddwa. Tagi a ccix d takerḍa. D takerḍa, d ayen ay yečča yawm lqiyama di times. Ama d-tiniḍ iḍeqqer iman-is ar times i wakken ad yaf idrimen-agi i yewwi, xaṭer tagi d lamana, tefka-yas-tt-id ddula, d azrif n teqcict-agi, tehlek, ad tdawi iman-is yes, u ya Rebbi, est-ce que ad tesqam-as drus? Wagi yeḥram a lḥaǧ, akka kan mi t-nettwali, ilaq ad yuɣal ar ubrid, ilaq ad, au contraire, argaz n ṣṣeḥ, ababat d win ay iruḥen ad s-yernun s tidi, ad d-yawi idrimen, maca ad yawi sagi, d takerḍa, amek i d-tenniḍ, ibanen ḥram fell-as, wagi ilaq ad s-neḍleb lhidaya, i wakken ad t-id-ihdu Rebbi sebḥanu, ur yettawi ara, ur yettnal ara azref n teqcict-agi, azref n yelli-s, u ilaq d netta ay iṣerfen fell-as, u Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. كفى بالمرء إثم, yesɛa l'ithm annect-ilat ma tḍeyyɛeḍ dderya-inek, ma ur texdimeḍ ara fell-as, ma yella teǧǧiḍ-ten, d leḥram ameqqran. Ɣef wannect-agi ad s-neḍleb lhidaya. Yerna Ccix Ɛebderreḥman, ɣef wayagi i iweṣṣa ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Ɛarafat, iweṣṣa-yaɣ ɣef tiwilin, tlawin, neṣṣeḥ, استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا. Iweṣṣa-d mliḥ belli xaṭer yella ḍḍeɛf. Yeḥṣa belli ad yaweḍ lweqt ad ḍrunt tiwaɣiyin am tigad-agi, u anda ad ruḥen izerfan-ines mliḥ, anda ad d-taf iman-is, amek i d-nenna, ababat yuɣal mačči d ababat. Anda ur tettḥulfu ara. Ur tettḥulfu ara, xaṭer-nni yeǧǧa-tt. Aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ Farida, dagi temnaḍt lɛaṣima tamanaɣt, teqqar, aql-aɣ madam mazal-aɣ i twuɣanin tussixin. Farida teqqar: argaz-iw d argaz d asekran, meɛna yekkat tiqit, meɛna bla cceḥḥa. Rnu-yas sufella, ur ixeddem ara ɣef warraw-is, ur s-id-iwqeɛ lmeɛna deg-sen, u netta txeddem deg uxxam, ur ẓriɣ ma txeddem, la txeddem bac i d-tessasi umɛic-nsen, ma d balak arraw-is-agi mecṭuḥit. Yenna-ak xeddmeɣ deg uxxam bac ad d-ssasiɣ, ad ɛicen. Mbeɛd taggara, d acu i d-iqqar tcerɛit yiwen wergaz am wagi? D asekran, ur ixeddem lwaǧeb-is ar twacult-is, yerna balak yettzeggid di temsalin nniḍen. Tameṭṭut teqqim tḥar d acu ad texdem. Nettat tura, cukkeɣ balak nettat i ixeddmen leḥwayeǧ, la kra teznuzu, la kra ḥaǧa. Yenna-k d acu i d-teqqar tcerɛit deg wayagi? Wallah, lḥaǧ wagi icudd ar useqsi-nni iɛeddan, kif kif-iten, d argaz tani, winna tani nna d-ixeddem, yettekkes-as lḥeqq-is, wagi tani ur ixeddem ara même pas. Mais wagi tani, ẓriɣ ansi d-yettawi ṣurdiyen-agi. Ziḍ lḥaǧ, balak yettawi-d cwiya, yettak-iten di tissit, lḥaǧ. Wagi aṭas i yellan akka, lḥaǧ. Aṭas di tmetti-nneɣ, ad tafeḍ, c'est l'inconscience. Yeɛni, yiwen, ama d-iniḍ, n'est pas responsable. Yeǧǧa lmes'uliya, yesɛa-d dderya, yeǧǧa-ten, ur s-d-tewqiɛ ara ma ḍaɛen, ur s-d-tewqiɛ ara ma ɣran, aṭas i yellan akka. U yawm lqiyama, atan, zwareɣ-d awal belli Ṛṛasul sallam iqal-d: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Iqal-d: الرجل مسؤول عن رعيته في بيته، والمرأة راعية في بيتها ومسؤول عن رعيتها. Ṛṛasul sallam ad iqqar tu es responsable, lmeɛna-ines azekka Ṛebbi يسألك, ad k-isteqsi, ad k-isteqsi ɣef iman-ik. Atan déjà tḍeyyɛeḍ iman-ik, tissit-agi atan tḍeyyeɛ iman-ik, atan ad iruḥ leɛqel-ik, atan ad d-tawiḍ iḍ ala lmaṣaib, idrimen ur ttɣimin ara, u dderya ur teẓriḍ ara, leɛqel-ik iruḥ, amek tzemreḍ ad tṛebbiḍ dderya-inek keččini, axaṭer wagi mačči d yessucen, acu, teḥka-d belli yettekcem balak, ur yeẓra pas axxam anda yekcem, xaṭer iruḥ leɛqel. U ɣef wagi Ṛebbi subḥanu iḥeṛṛem d'abord tissit-agi, iḥeṛṛem, yeɛni, ssakṛ-agi, xaṭer yesruḥuyen leɛqel. U Ṛṛasul sallam isemma-yas أم الخبائث, yemma-s n tberkanin, axaṭer ayla n diri ɣur yettawi, u rnu-yas litm wis sin, wagi déjà d ddnub. Ad ternuḍ ddnub wis sin, mačči d aqerruy-is kan, yegla s uxxam-is, amek i qqaren, yegla s uxxam-is, dderya-ines, yuɣal tameṭṭut tufa iman-is fi ḥaraǧ. Aṭas i yellan akka, aṭas i ɣ-d-yesteqsayen. Illa anda même tameṭṭut a lḥaǧ, ad tafeḍ txeddem ɣef uxxam, ad teḥqer ula d argaz-is. Yiwen ubrid akkagi, testeqsa-yi-d yiwet, tenna-k: est-ce que iǧuz ad ḥeqreɣ argaz am wagi, madam d nekk i ixeddmen ɣef uxxam, d nekk i ibedden, d nekk i yettṣerrifen, d nekk i ten-yesɣaren. Yuɣal nettat d argaz d tameṭṭut en même temps. Ih, sin. Ih, sin. Txeddem les deux fonctions. Yeɛni, aṭas i yellan akkagi, wagi argaz. Ur tezmir ad tqader akken ilaq ad tqader argaz-is, swaswa, walakin axaṭer timura irebḥen, d timura ibedden, amek i qqaren, ɣef lxedma. Xaṭer anda ulac lxedma, la axxam ad ibedd, la dderya ad t-id-tesbeddeḍ, la tamurt ad tbedd. Timura irkelli, akini, ad tafeḍ ixeddem 10 swayeɛ, mačči yeǧǧa axxam-is neɣ 10, ad twali amek ay ixeddem zzyada. Ad tafeḍ i wakken yesɛa meqqar nekkni la vocation, yesɛa belli lḥir, yesɛa lḥir belli ilaq ad yexdem. Nekkni lɛibada, d lɛibada lɛamala ɣur-neɣ, nekkni nesɛa lajer ameqqran. U Ṛṛasul sallam yeqqar-d: خير صدقة صدقة على أهلك. Ṣṣadaqa tameqqrant, d tin ad d-tawiḍ s axxam. Yiwen yesɛa lḥasana fell-as, lmefruḍ nekkni nesɛa di ddunit, nesɛa di laxert. Ɣef annect-agi, yeɛni, kif kif ilaq ad s-tehder cwiya, naṣiḥa, nekkni même nekkni dagi d naṣa'iḥ, d awelleh, mačči d lḥukm ccerɛi, lḥukm ccerɛi iban. Iffeɣ i ubrid, ayen ixeddem ḍayeɛ, d litm ameqqran, d ddnub, yawm lqiyama Ṛebbi ad k-iseqsi, tḍeyyɛeḍ lɛaila, tḍeyyɛeḍ dderya, d leḥram irkelli ḥram. Ɣef annect-agi ilaq yiwen ad t-id-isekker cwiya cwiya, xaṭer wagi d lbala. Yeɛni ibtila, d lmuṣiba. Ilaq yiwen ad iruḥ s leɛqel, s leɛqel, iwk as-yini, ur d-ilaq ad tiliḍ am keččini am wiyaḍ, ilaq ad tiliḍ d argaz, ilaq ad tbeddeḍ, tesɛiḍ lḥasana, cwiya cwiya, eǧǧ ccɣel-agi, qqim-d, bedd-d ɣef uxxam. Akka, d awelleh kan twelleh. Ama lḥukm ccerɛi atan iban, iban, iban. Yeɛni, ur ntettu ara, Ccix Ɛebderreḥman, ad d-ncekkeṛ mliḥ tameṭṭut-agi, ḥuddu ḥunnu fell-as, ɣef ibeddi-agi tbedd. Yeɛni ad s-nini, ttu argaz-agi, maqel kan ar wudem n warraw-im, xerṣum deg wudem n warraw-im, lxir-agi txeddmeḍ akka, ur ḥebbes ara deg-s, wala ɛella Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ulawen deg ifassen-is, ad yaweḍ wass, warag ad yerr aḍar, yerna ad t-yehdu Ṛebbi. Nekkni ad s-nini yehdu Ṛebbi, ad yehdu akk widak yellan deg ubrid-agi aṭas, xaṭer ṭṭuqten. U ma d tameṭṭut-agi, d tayemmat-agi, ma d abina ad tkemmel deg ubrid-agi, nekkni syagi ad kem-ncekkeṛ mliḥ, mliḥ. Ncallah, ddeɛwa lxir akk lmumnin ad kem-tettlaḥaq. U ayen i txeddmeḍ akka, xedmeḍ-t i Ṛebbi, yerna txedmeḍ-t i wudem n dderya-agi-inem. Maqel ar dderya-agi-inem, ur ttmaqal anda. U wagi, ad as-d-sguriɣ, yella lḥadit n Nnbi ucbiḥ, testeqsa-t yiwet tmeṭṭut i ixeddmen ɣef uxxam, i yettɛawanen argaz-is, ini-as, snat tlawin ruḥent ar ɣur-s. Nnan-as: "Ya Rasul Allah, aql-aɣ nbedd ɣef uxxam, nettṣerrif ɣef urgaz nekkni s", ini-as Rasul Allah, ini-as: "Lahuma", ay snat tlawin-nni, "ajran." Ḥadit Lbuxari, Muslim. "Lahuma ajran." Sin lujur i tesɛa tmeṭṭut-agi i ibedden ɣef uxxam. Ini-asen: "Ajru lqaraba", Yenna-as, wa ajru ṣṣadaqa. Sin lujur, iḥseb-itt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṣṣadaqa. Iṣeddeq ɣef uxxam-is, u ṣṣadaqa nniḍen, axaṭer d lqaraba, d aqrib, argaz-agi. Sin lujur i tesɛa tmeṭṭut, ma yella tewwi-d lḥaǧa, tenfeq-it, teṣṣerf-it ɣef uxxam-is, tɛawen dderya-ines, tɛawen argaz-is di temsalt am tagi. Ad k-ibarek Rebbi. Aseqsi i d-iteddun n weltma-tneɣ Naɛima, ǧayna Lmeqleɛ, lwilaya n Tizi Uzzu, testeqsa ma ki tamsalt tḍerru mliḥ. Ma d abbi lweqt-agi d-iqqimen akka, teqqar, acu d-teqqar ccerɛit, ma ḥukm argaz iweɛd-itt s zzwaǧ. U kul tikkelt as-ini aql-i nruḥ ad kem-xeḍbeɣ, nruḥ ad kem-xeḍbeɣ, u yerna ur d-iruḥ ara. Ayagi, asqecmeɛ-agi idum 6 snin. Wayen akken ttrajuɣ-t. Wa feǧɛatan, ha kan, iwweḍ lexbar, atan yexḍeb-d, yezweǧ. Ini-k d acu, meɛna, ugadeɣ weltma-tagi, illa kra i s-iḍerrun, xaṭer win ay iṣebren 6 snin, yerna tafeḍ i 6 snin-agi, yewwi-d s lweqt mliḥ, yessen-itt mliḥ, surtout ma tserreḥ tawwurt iman-is, tduṣer-it mliḥ, txuleḍ-it mliḥ, mi yeɛya, umbeɛd iwala ta nniḍen. Balak tagi axeddim i txeddem, neɣ ur txeddem ara. Yufa-d tina as-id-yessasin tajernaṭ lɛali, ibeddel-itt. Wagi d yessi-s medden ttemɛaman yid-sent am akken d rrṣaḍ. Awi-tt-id mi k-yeɛǧeb, ḍegger-itt mi k-yeɛǧeb, wala lḥasib, wala raqib, wala Rebbi ttɣagadent, wala lqanun. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Tagi, yeɛni, tmetti, aṭas i yellan akka. Tagi, ad d-nuɣal, ilaq-as tadwilt weḥd-s. Weḥd-s. Ɣef iɣer, xaṭer ad nwali lasbab, acu ssebbat yessawaḍen ar wannect-agi. Akka kan ma twaliḍ, ad tafeḍ daymen argaz, normalement, ma yefk lɛahd, ad yaweḍ lɛahd alamma yekfa. Tagi d tamezwarut. Ɣef iɣer, xaṭer-nni lɛahd, inna lɛahda kana mes'ula. D ṣṣifa n lmumen, ma yefk ccerṭ i lmumen, lmumen, lmumina, kif kif, argaz ama d tameṭṭut, an yuwaffi bi ccerṭ. Lmuslim ɛinda curuṭihi, yefka ccerṭ i wakken ad izweǧ ukus, ad izweǧ yid-s. Lmefruḍ, a lḥaǧ ur yettuɣal ara ar deffir, ad ikemmel. Lxuṭuba-agi i iḍerrun akka, 6 snin d ḍarar annect-ilat, d aḍurru, tura ad iḍurr tameṭṭut-agi, ad iḍurr axxam-is, d ttecwih, axaṭer medden ad d-inin acu yellan. Acimi, acimi, ɣef ayɣer i yeǧǧa argaz-agi tameṭṭut-agi, yella ayen yellan, xas ulac ayen yellan, mi medden ad hedren, ad d-inin, yeɛni iḍurr mliḥ, mliḥ tameṭṭut-agi. Ɣef annect-agi n ṣṣeḥ, yettili annect-agi d leḥram, annect-agi bidun sabab. Ar aṭas n lɛulama d leḥram, ɣef ayɣer, axaṭer iḍurr-itt. Wa ḍarar, di ddin ar ɣur-neɣ, la ḍarar wa la ḍirar. Ur yeǧuz ara ad tḍurreḍ yiwen bla ssebba. Ɣef annect-agi imusnawen zik, lfuqaha, hedren-d lɛebd ma yuɣal ar deffir, ma yella ssebba, sabab mecruɛ, sabab cerɛi. Ma yella bla ssebba, bla kada, d abeddel akkagi, ɣef timsal ur yesɛan ara akkelli, wagi ur yeǧuz ara ad yexdem argaz akka, s lxuṣuṣ aṭas tilisa tura, neɛfes-it a lḥaǧ, ad twaliḍ, yiwen ad, la fréquentation-agi alamma tewweḍ ar twaɣit, mara, mara tewweḍ ar umur, yeɛni, dépassat même leɛqel, leɛqel. Ur iḍerrun ara i leɛwayed-nneɣ. Ulac-it di leɛwayed-nneɣ, ɣef annect-agi, d'abord, ilaq ad nwelleh, ad nwehhi belli ilaq lwaldin, ilaq lḥudud. Ilaq ad ilin lḥudud. Tuffɣa-agi kul yesɛan lmeɛna, neɣ tuffɣa-agi bla les limites, sans limite. Azekka aṭas i yeḍrun annect-agi, mbeɛd ad tafeḍ ibeddel-itt, iruḥ yewwi-d tameṭṭut nniḍen, u aṭas akkagi, mbeɛd ad tuɣal letkam, même ruḥ ad txedmeḍ, amek i qqaren akkagi, truḥ d lintiḥar, ma tsel belli, ih, ma tsel belli après 4 ans, 4 snin, 5 snin, 6 snin yeǧǧa-tt, yak akka, bla ssebba. Mbeɛd iruḥ, yewwi-d tayeḍ nniḍen. Ma tsel tinna, u uqerruy-is ulac ɣef ayɣer i tt-yeǧǧa, xaṭer ma yili ssebba, yezmer, yeɛni ad tessaram, teẓra ɣef ayɣer, mais ma yili ulac ay ḥaǧa, am lkayagi n wagi, balak question n yedrimen, balak question n lxedma, balak, wagi lḥaǧa, iban, ɣef annect-agi lmumen lmefruḍ, yeɛni yeɛya deg-s, yerwa-tt. Exactement, akka, yeɛya deg-s. Yebɣa ad d-yawi tayeḍ nniḍen. Ad ibeddel sselɛa. Neṣṣeḥ, lmumen lmefruḍ, amek i d-nenna, ur ilaq ara ad yaweḍ wannect-agi. Ad d-yaddu Rebbi, ncallah, ccix, yeɛṭik ṣṣeḥa, yerna sniɣ weltma-tneɣ-agi. Wa ɛasa an tekrahu cay'an, i d-iqqar Rebbi. Rebbi yemneɛ-ikum min rrezl, ma ur yeṣliḥ ara, d axeddaɛ, d aɣeddar, bu texnunasin, d aɣurru, d Rebbi ibudd-ikem, Rebbi mi kem-yemneɛ yir abrid n wergaz, yir argaz am wagini. U ncallah Sidi Rebbi sebḥan kem-id-irezq anda nniḍen, Axir-is, ad tafeḍ lehna-inem, ad tafeḍ rrbeḥ-inem, ad tafeḍ ssaɛada-inem. Akka i d-tmer taggara tedwilt, teɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebderreḥman, bayen ad tesleḥqeḍ ass-agi. U ncallah ur teɛṭiḍ ad d-tuɣal kan daymen akka tuzzel lɛada. Aytmaten-nneɣ, ad nesɛu daymen ad d-nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.